Posachedwapa tikupasirani zina mwa nkhani zimene zaulusidwa lero pa Times Television ndipo owerenga ndi Brian Banda. Leo ndi pa 31 August 2024 ndipo zambiri mdziko muno zikuchitika, koma tikati tisate bwino timafuna tionere nkhani. Ndiye taonerani nkhani za lero zimene wawerenga ndi Brian Banda pa Times Television. Ake azitenga nawo mbali ana wakonza ndi chilunga chofuna kulimbikitsa mayi imene chilima komanso akubanja kwawo kuti moyo wawo upitirire ndi kuti asataye chikhulupiriro. Mary Chilima is di Namwe Umalombo Ningasose ndipo tikolonga kuti chita waka Namwe Ningasose chuta umpeni mtende wenyecho. Mwambowu unakonzedwa ndi akhristu achikatolika pansi pa Diocese ya Mzuzu komanso Karonga. Ena mwa anthu amene anali nawo kumapempheroku ndi kuphatikizirapo wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Khumbo Kachali, mtsogoleri wa chipani cha Aford Enoki Chihana komanso wachiwiri wawo Timothy Ntambo. Ena anali nduna yoona za ntchito Agnes Nyalonje, Newton Kambala, Daliso Kabambe komanso Japi Muhango. Mapempherowa anachitika pa mutu oti khalani atchelu. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule yati amalawa ambiri akupempha eni malo okopa alendo kuti adzipereka mitengo yofewerako kwa mzika za dziko lino zomwe zikufuna kupita kumalowa. Iwo anena izi pomwe amakhazikitsa mwezi wokopa alendo pamwambo omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anatinso boma likambirana ndi kampani kuti zichepetse mtengo pa zinthu zawo zokopa alendo. Akamtukule anayankhula motere. Lero ndi siku imene talitenga kwa ife kuti tikakhale tukhazikitsa mwezi umene timayang'anira zokopa alendo umene timati tourism month, national tourism month, momwe mayamba pa 1 pakafika kumapeto kwa mwezi. Chachikulu chimene tikufuna tilange nchoti kuti tiwunikire ntchito zimene zakhala zikuyenda bwino maso zina zimene tikuyenera kuti tinatikonze apa ndi apa. Chinanso chachikulu chimene chikubwera nchonena kuti anthu akudandaula kunena kuti kodi bwanji mukambirane ndi anthu amene amapanga ntchito zimene zizi kuti mwina mitengo imene amapereka kwa Malawi ikhale yofewererako pang'ono kuti aliyense akhale akuti azikhala kufika malo amene akafuna kunjoya, akafuna kudya ku hotelo, akafuna kudya restaurant akwanise kupita mmene kuja ndi banja lake chifuna ti mitengo ndiyofewererapo. Ananse Malata ndi mneneri ku bungwe loona za juga la Malawi Gaming and Lotteries Authority ndipo anatenga nawo gawo pa chionetserochi. Juga kapena masewera amlosera amayenera aziseweredwa ndi anthu oyambira zaka 18 kupita mtsogolo. 18 kubwerera mbuyo ndiye kuti ndi mwana ameneyo, ndiye mwana sakuyenera kusewera juga. Makolo komanso ena onse amene timayang'anira ana tikuyenera tionetsetse kuti ana asamakhale ndi access yosewera juga. Komanso chachikulu chomwe tikugawana ndi anthu chifukwa apart from kungogawana ndi anthu uthenga umene ukuno tikupanganso campaign ya dziko lonse omwe tikumayenda m'madera osiyanasiyana kuletsa anthu kuti wani asamasewere juga yosalolezedwa imene amati wachiona ndani pomwe anthu amapezeka kuti akungoberedwa. Komanso tikumalimbikitsa anthu kuti azitha kudziwa malire. Juga si ntchito, juga si business. Ili ngati game ina iliyonse yomwe umapita kakukaonera mpira, kakukapanga masewera anji zokusangalatsa iweyo, juga imayenera ikhale choncho. Osati ukakha kuti wapitirira muyeso amene ajano ndi mavuto. Bungwe la International Fund for Agriculture Development IFAD lati lipereka ndalama zokwana $30 million zakuti bungwe la Financial Access for Rural Markets, Smallholders and Enterprise FAMSE ligwirire ntchito zake mu gawo lina la zochitika zake. Mkulu wa bungwe la IFAD mdziko muno Bernadette Mukhonyora ndiye wanena izi pa chionetsero cha ulimi mu mzinda wa Blantyre. Iwo ati ndalamazi zilunjika kwambiri kupereka thandizo kwa alimi osauka kuti apeze ndalama zothandizira ulimi wawo. Ndipo mkulu yang'anira ntchito za bungwe la FAMSE Dickson Ngwende wati ndi wokhutira kuti ntchito za bungweli zasintha miyoyo ya anthu ochuluka mdziko muno. Chinsinsi cha FAMSE ndichonena kuti ntchito yathu tikamagwira timasankha anthu kuti tigwire nawo ntchito, mabungwe kuti tigwire nawo ntchito amene ali ndi chidwi chofuna kuthandiza ntchito za kumudzi
komanso amene ali ndi chidwi chofuna kuti anthu akumuzi miyoyo yawo isinthe, komanso amene ali ndi ukadaulo woyenera pa ntchito imene akufuna kuchitayo. Mwaona ntchito imene tikugwira ndi mabanja ena amene amakhala akudalira pa ntukula pa khomo, tikufuna kuwathandiza kuti asadalirenso ntukula pa khomo. Tapereka chitsanzo chabwino cha banja limene titatha kugwira nalo ntchito, silinso banja limene tinkadalire ntukula pa khomo, akupanga business yawo yolozeka, komanso akukhala nyumba yolozeka, zimene zili zinthu zabwino kwambiri. Komanso mabungwe ena takhala tikugwira nawo kuti athandize kupitisa pasogolo ntchito za mabungwe amagulu ang'onoang'ono aje timati mabanking konde. Mukudziwa inu m'Malawi muno tikamakamba za mabanking konde, anthu chimene chimabwera kawiri maganizo mwawo nchonena kuti anthu aja azisunga ndalama kumabwerekesana okhaokha, koma ife tikuti iya ziposeri pobwerekesana ndalama, mabanking konde akhale ndi ukaswiri wopanga mabizinesi. Munkhani yonga yomweyi alimi mdziko muno asayinira mgwirizano wa malonda andalama zoposa 900 million kwacha kudzera mu chionetsero chomwe chimachitika mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa program yotchedwa Transforming Agriculture Through Diversification and Entrepreneurship Trade, Alinda Magombo Munthali, ndi yemwe wanena izi pakutha pa chionetserochi lero pachiweru. Keri na Polo anali komweko ndipo watitumira ripoti. Omwe anatenga nawo gawo pa chionetserochi anaonetsa kukhutira ndi momwe zinthu zayendera. Mwadzina, chionetserochi chalumikiza mabungwe okhazikika pa ulimi ndi omwe akufuna kugula malonda awo komanso abwenzi. Mmodzi mwa akatswiri ku programu ya Transforming Agriculture Through Diversification and Entrepreneurship, Alinda Magombo Munthali, anati chionetserochi chinali chofunikira popeza chinapereka danga labwino kwa alimi mdziko muno. Pali kusintha ngati bungwe limene likuyang'ana kwambiri, program imene kuyang'ana kwambiri kulumikizitsa alimi kunsika. Tikuona kuti pali kusintha koyamba kuti zokolola za alimi zichuluke, fwa zikachuluka nde kuti ndalama zimene angapeze zikhoza kukhalaso zambiri. So taona pakhala kusintha ngati alimi ankaka kuwauza zakudya, makozedwa zakudya za ng'ombe, taona kuti alimi otena amapanga 5 liters pano amakwanitsa kupanga 10 liters. Mawake oyang'anira za malonda ku kampani ya Global Seeds a Michael Chibwe anati chionetserochi chinali mwayi wabwino olumikiza bungwe lawo ndi alimi omwe akugwirizana nawo. Zionetsero zacho nchizi ndi zopindula kwambiri ndizi zichitika chifukwa ndi nthawi imene timakhala tikumana tosa amene tili mu agriculture, makampani ambiri kuphatikizirapo alimi eni. Ife wa Global Seeds mbewu zathu timalima udzera mu ndondomeko ya contract ndi alimi, so alimiwo timakhala ena tikumana nawo kunoko kuyamba migwirizano imeneji. Pali makasitomala athu osiyanasiyana amene akhala agula mbewu zathu amadzatipatsa feedback panopa, ngakhale mmalo ena ndi ena amene tingatuyenera usintha amatiuza panopa. Ndipo mkulu wa nthambi ya Green Belt a Eric Chizungu adatinso chionetserochi chidali chopambana ndipo wati mzaka ziwiri zikubwerazi dziko lino lizasandulika kukhala lodalira ulimi wa malonda. Cholinga nchonena kuti sikuti tingakwanise dziko lonse koma tipereke chitsanzo, tiyambe mwina pa chizungu leading the way, tionetse chitsanzo kuti anthu apange motero. Tikhulupirira kuti pamatha zaka ziwiri zitatu chikhalidwe cha kulima mwa business chikhalapo, ndipo ife ndiotsogolera pa zimenezi. Monga ku trade fair kuno mutaona mutu wa chaka chino ukugwirizana kwambiri ndi zimene timapanga, ndipo ife tilosangalala kuti tili pakatikati pa nkhani imene iyi andi zikutipatsa chilimbikitso chachikulu. Koma mneneri wa bungwe la Malawi Bureau of Standards a Monica Khombe wachenjeza kampani zing'ono komanso magulu kuti apeze ziphaso zowathandizira kulowa m'misika yovomerezeka. Ngati Malawi Bureau of Standards mukhoza kudziwa, ngati mukudziwanso ndikuti mutu wa chaka chino wa agriculture fair ndionena kuti kuonesesa kuti katundu wopita kunja kuchoka ku Malawi aliochuluka kwambiri, kutengeranso ndimene kapangidwe ka katundu so kuti kakhale kabwino. Ndenga ife ngati bungwe la Malawi Bureau of Standards ndifofunikira kwambiri poonesesa kuti katundu wopangidwa ku Malawi ali wabwino, chifukwa choti timayang'anira kuti quality ya katundu wa ku Malawi akuyenda motani.
chionetserochi chomwe chinali cha namba 20 chinalunjika pa mutu olimbikitsa kukweza ntchito yopanga katundu wochuluka kuti dziko lino lidzitha kutumiza wina kunja. Tikadali munkhani saulimi popeza Malawi tsopano ali ndi mwayi wogula fetereza wa madzi mdziko momwe muno. Izi zikutsatira mgwirizano pakati pa kampani ya mdziko muno ya Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi ndi kampani ina ya ku India. Mkuloona zamalonda ku SFFRFM Ali Chiko wati ali ndi chiyembekezo choti mgwirizanowu uthetsa mavuto amene nzika za dziko lino zimakumana nawo pa nkhani ya fetereza. Isaac Salima anayankhula ndi Achiko motere. Tabweretsanso product ina yenyuwani yomwe ndi fertilizer wa madzi amene tangobweretsa kumene kuti malo mwa gula thumba la 50 kgs alimi azingogula botolo la 500 ml nkumapopera kumbewu. Kuthira kwake umangopopera umatenga madzi 60 liters nkusungunula ndi botolo limodzi ndi botolo limodzi limakwanira malo kwana 1 acre. Fertilizer ameneyo akhala wamtengo otsikirapo kuposa ma fertilizer omwe timadziwa nthawi zonsewa, ndiponso mukamapopera mumapopera mmasamba ndeno mukamapopera mmasamba amalowa kwambiri kusiyana ndi uja opopera munthaka, ndeno alimi amakolola chokolola chochuluka. Ndiyo bwino wake wa fertilizer amene mtengo ukhala otsikirapo ndi about 10% less than the normal price ya thumba la fertilizer. Monga ndanenera kuti akamapopera fertilizer ameneyu amalowa kwambiri kumbewu, ndi akamalowa kwambiri kumbewu zokololanso zimakhala zochuluka. Ndiyo bwino wake wa fertilizer ameneyu. Amenewo ndi Bambo Ali Chiwoko. Ndipo mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Musatalikire chifukwa posachedwa apa tibweranso ndi nkhani zina. Popitira nkhani zathu madzulo ano, mkulu woona zachuma ku bungwe loona za mafuta la MERA Patrick Uka wati anthu ambiri sadziwa momwe msika wa mafuta umayendera. Iwo anena izi pomwe bungweri pamodzi ndi unduna ofalitsa nkhani unabweretsa pamodzi atolankhani kuwafotokozera zokhudza nkhani izi. Izi zikudza pomwe pali mtsutso ngati nkoyenera kuti MERA ikweze mafuta a galimoto kapena ayi. Kafe Maulidi akusimba zambiri. Auka ati nkofunikira kuti Amalawi adzimvetsetsa ndi kutsatira bwino nkhani zokhudza msika wa mafuta. Ndeti dafotokoza kuti timayambira kuyang'ana mtengo wa mafuta pa dziko lonse. Ndeti matenga mtengo umene uja. Koma ifeyo ndi dziko lokuti sitimalandira mafuta ku nyanja kapena ku sea. Tililandira kuti chizungu amanena choncho. Kuti mafuta athu amachita kuyenda kuchokera ku madoko osiyana-siyana. Ndiye timawerengera tiyang'ana mtengo woyamba omwe mafuta akugulitsidwa pa dziko lonse lapansi. Ndiye timakhalanso ndi mitengo ina kodi mafuta awafikira kuti padoko pamene akufika paja amatichajaso ndalama. Mafuta ajaso kukaya asungidwe pamene paja amachajaso ndalama. Mafuta ajaso kuti anyamulidwe kuchoka pamene paja kuti adzafike ku Malawi kuno ndi ndalamaso zimene zimalowa ku mtengo umene tinganene kuti ukhale mtengo wa mafuta. Polankhulaponso mkulu woona zofalitsa nkhani mundu unaona zofalitsa nkhani Arthur Chipenda ati nkofunikira kwambiri kuti atolankhani azidziwa momwe msika wa mafuta umayendera kuti adzikhala ndi uthenga oyenerera okapatsa Malawi. Ndi chinthu chapamwamba kwambiri kuti atolankhani athu pamene tikuthandiza boma kuti anthu azikhala akudziwa nkhani zosiyana-siyana zokhudza chitukuko cha dziko lino. Tinaona kuti ndichofunika kwambiri kuti atolankhani tibwere pamodzi, komanso tayitane amera amene amayang'anira za mafutazi kuti atifotokozere bwinobwino kuti kodi akamafika ponena kuti mtengo wa mafuta uli mwakuti chimachitika ndi chani. Maphunziro atolankhaniwa achitika pa nthawi yomwe bungwe loona za mafuta ogula kama
komanso komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe apempha bungwe loona za mafuta la mera kuti akweze mitengo ya mafuta. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera achoka mdziko lino mawa kupita mdziko la China. Unduna oona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati mwazina Achakwera akakhala nawo pa mkumano wa maiko mu Africa ndi China omwe ukhalepo pa 4 mpaka pa 5 September. Mtsogoleri wa dziko linoyu akuyembekezeka kukachitanso mkumano wapadera ndi mtsogoleri wa dziko la China Xi Jinping. Chakwera adzabwerera kuno kumudzi pa 7 September. Ulendowu wadza patangodutsa sabata imodzi Achakwera atapita m'maiko a Mozambique, Zimbabwe, Italy komanso Germany. Mpingo wa Life Ministry wakhazikitsa project yomanga ofesi zake za ndalama zosachepera 2.8 billion kwacha mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa bungwe loona zomangamanga la National Construction Industry Council Gerard Konje ndiomwe atsegulira project iyi. Iwo ati ofesi izi zithandiza anthu ambiri pa moyo wawo wa uzimu. Life Ministry yakhala ikutumikira Amalawi kuyambira nthawi yakale basi. Ngati ine ndemwe nthawi yoyamba kuti ndiziwe kuti kuli Life Ministry ndili first ku college. Life Ministry amabwera amatitumikira anthu osiyana-siyana, anthu ena ndikuwaonanso alipompano anthu ena amene amatipasa uphungu. Ndiye ndikuziwa panopo zaka zanga zaposa 50 ndiye pali azanga ambirimbiri amene utumiki wa Life Ministry wakhoza miyoyo yawo. Ndiye kupanga project ngati imeneyo ndi chinthu chapamwamba kwambiri chifukwa ndiye kuti bungweli likhala ndi malo okhazikika ooneka bwino kuti zida zawo zonse zogwirira ntchito zizisungidwa bwino komanso anthu azigwira ntchito malo abwino kuchoka apapa azitha kukatumikira dziko lonse la Malawi. Ndipo wapampando wa komiti ya chitukuko mu mpingowu Pio Katembo wati project iyi ikuyembekezeka kudzatha mchaka cha 2030. Ministry yakhala mdziko muno zaka 45 koma palibe chimene tingasonye kunena kuti tapanga ichi nthawi zonse timangopanga zinthu zoyenera ndi ndalama kumene kalipo, koma maganizo ambiri ofuna kutukuka tinali nawo tilakali nawobe koma timalephera kuti tifikire anthu ambiri ngati pakali panopo tafikira maboma ochepa okha chifukwa cha vuto limene lona timadalira kwambiri anthu akunja ndi ena pang'ono akumalawi kuno. Koma tikapanga zimenezi tifuna tifikire dziko lonse la Malawi komanso tifuna tikhale ndi daliso ngakhale ku mayiko ena amene ali beyond Malawi. Ochita ntchito za chifundo Trifonia Thompson Mpinganjira walimbikitsa achinyamata kuti azichita khama akafuna kukwaniritsa maloto awo. Mpinganjira nena izi atathandiza achinyamata okwana 30 ndi 1 million kwacha aliyense ngati mpamba oyambira business. Izi kuchitika kudzera mu programu yawo yothandiza omwe alibe kuthekera kupita patsogolo. Kathe Maulidi anayankhulana ndi Mayi Mpinganjira. Ndine okondwa kwambiri chifukwa chokuti simayembekezera kuti ndikwanitsa koyamba, especially titaona kuti tachipanga introduce then ma applications abwera ambiri. Kuyang'ana ndi budget imene tinayika pambali ndinangochita mantha kuti koma zimene zizitheka. Mamene mata 1 month, 2nd month naona kuti tikwanitsa. Lero lolo kukwanitsa kuita na ma youth ambiri mwana 30 which are with the agari 34 kuchokera madera osiyana-siyana Malawi muno. Ndine okondwa kwambiri kuti Mulungu atithandiza kuti chimene mafuna kuti chichitike chatheka komanso at least ndakwanitsa kusinthako moyo mwina wa anthu 34 ndi 1 million aliyense kuti nawonso mwina mtsogolo muno azathe kugawira wina wake amene angathe kuyamba business kochewa. Yemwe wapindula ndi thandizoli Hawa Shabiu wayamikira thandizoli ndipo wati akwaniritsa maloto ake.
social media tisamaguse chiro kuona abo magossip pages okha kumano mina tizitha kubanga follow anthu amene akupanga zinthu zanzeru ine mostly kuti muone babedi ba line yanga ba handle yanga muno rini mabanga follow kwambiri za God family, so my interest is there. I follow that, I learn a lot. Komaso babanga follow Madam Trifoni akamabanga post zinthu zofunikira mabanga like komaso kuona kuti akamabanga post kuti banga apply zinthu timakhala badani kubanga apply, so ndikulimbikisa sanzanga ina kuti mina azitha kubanga apply amene alibe Facebook. I know a lot of my friends that don't have Facebook, akhale ma Facebook aziza social media kubanga zinthu zofunikira ngati zimenezi. Ndi nkhani imeneyi yochokera kwa Mai Trifonia Mpenganjira. Tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwatsatanetsatane mdzulo buno, koma tisadasiyane na insometo yake. Bishop Martin Ntumbuka wauza Khristu mdziko muno kuti alowe ndale maloma momangowonerera zinthu zikuonongeka mdziko muno. President Lazarus Chakwera anyamuka mdziko muno mawa kupita ku China, ndipo alimi asayinirana migwirizano ya ndalama zoposa 900 million kwacha kudzera mu chionetsero cha zaulimi cha chaka chino. Nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndizo mwezi, ndipo ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda maloma ife tonse kuno ku Times headquarters ku umonso ndimene zinalili nkhani lero pa 31 August kuwulutsidwa ndi Brian Banda ku Times Television. Tikumane pompo pamene tikupasireni zina zimene zichitike kapena zikuchitika mdziko muno.